Bapak Masum Iya, dan Neng. keluarga, sore mau memperlihatkan bahwa sekarang kita sudah ada di dapur dan di sini sudah ada kitchen set ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sebelah sini ada lemari makan, di sini ada rak piring, lengkap juga dengan kompor gasnya. Di atas juga ada lemari makan yang akan kita buka. Yuk, boleh Ibu buka. Bismillah dulu ya, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekarang di samping Soraya sudah ada kulkas untuk keluarga Bapak dan Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Sekarang kita buka kulkasnya ya, boleh. Roju yang buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Terima kasih ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yus. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Kami punya tempat tidur. Alhamdulillah. Sebelah sini aku juga punya hadiah untuk kalian. Kita buka ya hadiahnya ya. Masya Allah. Kita lihat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini ada Quran ya. Ini untuk Ius. Ini untuk Roju. Ini untuk Dede. Senang nggak sayang? Iza masih Iqra, nanti belajar Iqra ya sayang ya. Ini pegang. Terima kasih. Iya. Banyak banget. Anak. Nah, yang ngajar ngaji Ius ya. Ius ini udah kita sediakan banyak sekali buku Iqra buat Ius nanti membagikan ilmunya ya. Nih, ini ada seragam sekolah. Bagus banget tasnya ya. Alhamdulillah. Baru bodoh ya Teng. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, ini juga ada tempat pensil, alat-alat sekolah semuanya lengkap ya. Besok sekolah pakai tas baru ya. Wah, ini ada hadiah buat Mijam nih. Alhamdulillah. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yuk, kita buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah. Masya Allah, kamar mandinya bagus sekali, luar biasa, ada keramiknya ya. Di sebelah sini ada Ibu Betsy selaku perwakilan dari Baitul Mal Muamalat, dan sebelah sini ada Bapak Hafid selaku perwakilan dari MNC Peduli yang akan menyerahkan modal usaha senilai 2 juta rupiah untuk Bapak Maksum sekeluarga. Amin, ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Modal usaha ini dipersembahkan oleh Baitul Mal Muamalat dan juga MNC Peduli. Boleh langsung diserahkan secara simbolis kepada Bapak Hafid dan Ibu. Ya, silakan. Semoga bermanfaat ya Pak. Amin. Hanya berkah. Amin. Amin ya Allah. Bapak, untuk melengkapi kebahagiaan Bapak Masum dan keluarga pada malam hari ini, kami juga punya hadiah. Ini adalah modal usaha lagi untuk Bapak berupa warung ya Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Baik pemirsa, di sini sore mau mengucapkan banyak terima kasih kepada Baitul Mal Muamalat serta MNC Peduli. Dan akhir kata saya Sore Rashid bersama sahabat saya Adeliana mengucapkan terima kasih dan mohon pamit undur diri. Maka inilah bedah rumah yang selalu mewujudkan impian keluarga Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pamit Ibu. Pamit ya Ibu. Sayang dadah. Terima kasih.